Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan nir mal kɛ nhiam. Ɛn ruacɛ dan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee yɛn liɛŋ gua̱a̱th yɛn ka̱n thi̱n. Cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ, dee ni South Sudan People Defense Force ti cuɔp kɛ 136 ti ci gua̱a̱r kɛnɛ mɛn ci kɛn kɛ ka̱a̱p piny, kä ci kɛ naath nɛk bä ca lat ni ɣöö kɛn ca kɛ yiɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan duŋ nɔn tɛmɛ, ca kɛ luk jɛn dan ɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn ɣöö nhiam rɛy kä mi banɛ latdɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ jiök ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri tin lat kɔn kɛ dee kɛn kulɛ mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn walɛ cäŋ 26 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kä bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba nuŋ kɛ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn lɛr banɛ liŋ a go̱r ɛ cuɔp luaac mi gɔaa kɛ liɛŋ dan bia jɛ liŋ kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn tuɔɔk ruany ti ti kiɛ tuɔɔk rik ti kɛ jɛ. Bia cu kuɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö dee ni South Sudan People Defense Force ti cuɔp kɛ 136 ti ci gua̱a̱r kɛnɛ mɛn ci kɛn kɛ ka̱a̱p piny, kä cikɛ naath nɛk kɛ ruɔ̱n 2020, ca lat ni ɣöö kɛn ca kɛ luk kiɛ ca kɛ yiɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ruacɛ mi lat jɛ kä Bilpam rɛy wec kä Juba, ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Cirkɛ min cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ, ca lat inɛnɛ. Ca lat ni ɣöö ci naath tin ci thuɔ̱k kä ŋuɔ̱t kä bok ŋuɔ̱tni kä decni kiɛ kä military. Ci kɛn lat ni ɣöö cikɛ dee ni ti cop kɛ 136 ti ci naath näk kä ci mɛn kɛnɛ gua̱a̱r, ci kɛn kɛ ka̱a̱p piny kiɛ ci kɛn kɛ dhɔm kɛ kɔr run tëë ci wä ci kɛn kɛ yiɛn, kɛn tɛmɛ, ci kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ luk ca jɛ lat inɔnɔ. Ci ram kɛl mi la Brigadier General Riek Biem, ram ɛmɛ Brigadier General, ram ɛn la kuäärɛ rɛwdɛ kä military duŋ justice kiɛ nath in kɔn tin luɔ̱k kɛ naath kɛ thuɔ̱k, cɛ lat inɛnɛ, cɛ lat inɔ ci nɛy tɔ̱tɔ̱ kiɛ nath in kɔn tin ci dueer ci kɛn kɛ lat ti la decni ca kɛ luk kä mobile court ni rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Mobile court kɛ guäth luɔ̱ɔ̱ŋni kiɛ duel luɔ̱ɔ̱ŋni tin kɔn tin pɛth kɛ na ŋɔaani kiɛ pɛth kɛ naath ko ba kɛ luk kɛ dueer kiɛn in kɔn ci kɛn kɛ lat. Ɛnɔnɔ ce̱tkɛ mëë cia liŋ kɛ gua̱a̱th ɛ ci wee ɛ mobile court lɛrɛ ko ji̱n mi ci riɛk mi di̱t ci jɛ lat ba ji̱ yi̱k näk kiɛ ba ji̱ charge kɛ duer dan ci lat kiɛ ba ji̱ yiɛn kɛ run ti ŋuan dee yiɛn kɛ run tëëkädu. Mobile court ɛmɔ ca lat den ɣöö ci kɛn i̱ kɔn la decni rɛy wi̱c kä South Sudan kɛɛliw, ci kɛn dueerkiɛn, ci kɛn kɛ luk kɛ kɛ. Mi ram mi ci duer ci dui̱r ba jɛ luk kɛ jɛn duer ɛmɔ ŋot ɛ wä kɔn kɛ wä nhiam. Ca lat inɛnɛ, ca lat in ɣöö tekɛ thi̱n amɛn kua̱r kiɛ naath ti tekɛ guɔ̱r kɛ rɛy nɛn tin kɔn ti la decni, tin ci naath ci kɛn kɛ näk kä ci kɛn mɛn kɛnɛ gua̱a̱r ci kɛn kɛ ka̱p piny kiɛ ci kɛn kɛ dhɔm. Ca lat in ɣöö te ji̱ guɔ̱ri tekɛ thi̱n rɛy nɛn tɔ̱tɔ̱ ca ruac mɔ ca ji̱ kueŋ piny. Kɛn tin ca yiɛn kä decni tuukɛ kɛ ruɔ̱n 2020, jɛn gua̱a̱th dan ɛ yian kɛ kɛ. Cakɛ cu kɛ bɛ kumɛ, kɛn i̱ cuɔp kɛ 136, kɛn i̱ ti kɛn decni kɔn in ca ji̱ kɛ nöö ti kɛn kɛ dui̱r ti la decni South Sudan People Defense Force, ca ji̱ lat in ɛmɔ. Kɛ dueer i̱ kɔn dee ci kɛn kɛ lat kɛ ruɔ̱n 2020 inɔ kɛn i̱ ti tin kɔn tin ca kɛp. Ca lat ni nɛnɛ, ca lat ni ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ 174 ca kɛ yiɛn ɛ kumɛ kɛ dueer ti di̱t tin ci kɛn kɛ la̱t kiɛ tin ca ji̱ kä kɛ. Ɛ rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱, ca guɔ̱rkiɛn kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ ca kɛ puɔ̱t kä kɛ. Kɛn i̱ ti kɔn ci dueer ci kɛn la̱t ca guɔ̱r kɔn tin yiɛn kɛn kumɛ kɛ kɛ ca kɛ puɔ̱t ɛ kumɛ South Sudan. Kä kɛn bä ca kɛ woc kä dec rɛy wec kä South Sudan ca ciötkiɛn ca kɛ cuɔth jɔ̱ɔ̱r kä bukɛ dan in ca decni ca kɛ gua̱r thi̱n. Kɛ kui̱ ko ci kɛn dui̱r di̱t ɛlɔ̱ŋ ci kɛn kɛ la̱t. Ca lat inɛnɛ mi wa kä lony thilɛ ram mi bi ben a lat dec kiɛ bɛ wä kä police kiɛ bi jɛn ɛ dec, mi ba nhɔk ɛn ɣöö bɛ te dec kä kɛ ɣöö ciötkiɛn ka rɛy dec kä kä ca dueerkiɛn kɔn in kɛn kɛ la̱t. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ dueer ti jiäk kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ ca lat ɛn ɣöö ca guɔ̱rkiɛn ca kɛ puɔ̱t kä ca kɛ tuk bä kä dec. Ɛ cäŋ ca raan la lony bä rɛy dec kä mi naan a tëë thi̱n ca jɛ bi nhɔk ɛn ɣöö bɛ la dec ɛ nyɔk. Ca dëcni ti cuɔp kɛ 24 cakɛ yɛn kɛ ruɔ̱n 2022. Ɛ ruɔ̱n 2022 ɛmɔ, ɛ gua̱th ɛ cakɛ yɛn kɛ jɛ kɛ gua̱th ɛ pay mobile court, kiɛ gua̱th ɛ dan ɛ luɔk kɛ luɔk thi̱n, ɛ ji̱ military tin kɔn in thuɔ̱k kä ŋuɔ̱t. Ca lat di nɛnɛ nɛy ti 24 ca kä yiɛn kɛ run 14. Ti ram ɔ kɛ run da̱ŋ 14 ti bɛ ni rɛy thi jiɛɛn ba jɛ kulɛ wä luny kɛ dueer in kɔn i̱ kɛn kä la̱t. Kä rɛy nɛn ti tɔ̱ ca lat ɛn ɣöö ti nɛy ti cuɔp kɛ 10 tekɛ thi̱n. Nɛy ti cuɔp kɛ 10 ti kɛ nɛy ti kɔn ti yian kɛ ruɔ̱n 2022. Ɛnɔ. Kɛ ti nɛy ti cuɔp kɛ 15, ti nɛy ti cuɔp 15 rɛy nɛn ti tɔ̱ kä yian kɛ ruɔ̱n 2022 ɛnɔnɔ. Ɛn pay dan i̱ kual yiɛn kɛ, kiɛ kapkɛ pay 10 ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛnɛ ti ca yiɛn ti nɛy ti cuɔp kɛ 15, kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn cuɔp 14 tin kɔn tin ci ri kɛ ti ci kɛn kɛ lat. Ca lat ni ɣöö kɛ nɛy tin kɔn tin ci gua̱a̱r ci kɛn kɛ ka̱p piny kä cikɛ naath ci kɛn kɛ näk rɛy wec kä South Sudan ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ Ramadan la General Riek Biem ɛn ɣöö ti ji̱ ŋuɔ̱tni ti cuɔp kɛ 404 ti la South Sudan People Defense Force ti ci thuɔ̱k kä justice kiɛ ti ci thuɔ̱k kä law, kiɛ lawyeri, kiɛ nɛy ti kɔn la ji̱ luɔ̱ɔ̱ŋni, kɛnɛ ti 404 kɛnɛ tin kɔn tin luɔk kɛ dëcni rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɛn ɣöö kɛnɛ ti tɔ̱ kui̱ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ca yiɛn kä dëcni ŋuan kɛn, wa ci kɛn pɛ̈th kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ rɛy nɛɛni tin 404 a tɔ̱ ti la nɛy ti kɔn i̱ thuɔ̱k kä ŋuɔ̱t ca guic ɛn ɣöö dee kɛ rep ɛ kumɛ South Sudan. Ɛ rɛy nɛɛni ti cuɔp kɛ 404 tin kɔn tin ci thuɔ̱k kɛ ŋuɔ̱t rɛy kumɛ kä South Sudan kä dec kä South Sudan People Defense Force ca lat ɛn ɣöö rɛydiɛn ti mɛn da̱ŋ 900 tekɛ thi̱n. Kɛn mɛn da̱ŋ 900 a tɔ̱ kɛ nɛy tin kɔn i̱ thuɔ̱k kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ti luɔk kɛ dëcni bä. Ci ji̱ UN, kiɛ ji̱ United Nation kiɛ ji̱ humanitarian tin kɔn tin guic kɛ tin kɔn rik tin tuɔk rɛy wec kä South Sudan ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ ruɔ̱n 2022, cɛ tuɔk ɛn ɣöö ci dëcni cikɛ nɛy ti ŋuan, ci kɛn kɛ rɛp kiɛ ci kɛn naath kiɛ guaar kɛn mɛn ci kɛn kɛ ka̱p piny kiɛ ci kɛn naath näk, ci kɛ report ɛmɔ ci kɛn thop kä wi̱i̱ tin kɔn tin te raar kiɛ wi̱i̱ tin kɔn ti la international community. Ci kɛ report ɛmɔ ci kɛn thop ɛn ɣöö ci dëcni ti cikɛ rik ti ci kɛn kɛ la̱t. Kɛn i̱ diaal kɔn cia nɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kɛn i̱ tin kɔn tin ca yiɛn, kiɛ tin ca naŋ rɛy duël yiɛn, kɛ dueer in kɔn i̱ kɛn kɛ la̱t. Jɛn daanɛ ca la̱t kumɛ South Sudan kɛ kui̱ nɛn in kɔn in ca dueer tɔ̱tɔ̱ ca kɛ la̱t, nɛy ti kɔn ti ci naath ci kɛn kɛ dhɔm, nɛy ti kɔn tin ci naath ci kɛn kɛ näk kä kɛ dëcni South Sudan People Defense Force. A jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r jɛ gua̱a̱n ɣöö bia ruacni kɔn ti la yɛn ka liŋ kä Nuɔr Online TV, bi yɛn a go̱r ni ɣöö bia kä nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr kɔn a ti dee kɛn cua mal a wä guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ liŋ thi̱n. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ, nɛy ti cop kɛ 126 rɛy wec kä South Sudan ti la dëcni South Sudan People Defense Force, kɛ naath in kɔn ti ci dueer di̱t ɛlɔ̱ŋ ci kɛn kɛ la̱t kɛ ruɔ̱n 2022, ca jɛ lat kä Bilpam nɔmɔni. A jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany, ku bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, bia tekɛ mal, bye bye.